Aasianni coronavirusimik tunillatsissimasoq ataaseq paasineqareersorlu Aasianni inuit qulit Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat borgmesteri angalaqataalu angerlarsimaannaqquneqalerput. Tunillatsissimasummi nunatsinnut tikinnermini malittarisassat malissimanngilaat. Paasineqarami taassuma sioqqutilaarlugu pulaartoqartarsimavoq angerlarsimaffimminni. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aasianni coronamik tunillatsissimasup Danmarkimiit nunatsinnukarnermini malittarisassat malinneqartussat malissimanngikkai tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigineqarpoq. Coronartormi pulaartoqartarsimasoq pulaartorisaalu kingorna Nuummukarsimasoq katersortitsinermi oqaatigineqarpoq. Pineqartoq Danmarkimiit sisamanngormat Aasiannukarpoq. Taassuma Danmarkimiit nunatsinnut tikinnermini angerlarsimaannarnissamut malittarisassat malissimanngilaat. Taannami imminerminut pulaartoqarsimavoq tikinnerminiillu ullut tallimassaanni misissortikkami tunillatsissimasoq paasineqartoq Henrik L. Hansen nassuiaavoq. Kingorna Aasianni coronartumut attaveqarsimasut qulit angerlarsimaannaqquneqalerput, tunillatsissimasumullu attaveqarsimasuni ataaseq ippassaq Nuummukarsimasoq. Nuummut tikikkami ataatsimeeqateqarsimavoq ataatsimeeqataasullu ilaat Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaanut ilaasortaasut aamma angerlartinneqarlutik. Aasianni coronamik tunillatsittup malittarisassanik malinnissimannginnerata kingunerisaanik coronaqartumut attaveqarsimasut coronartoq ilanngullugu angerlarsimaannaqquneqarput. Malittarisassammi uku malinneqanngippata corona tuniluutileratarsinnaasoq, taamaammallu malittarisassat maleqqissaarneqassasut Naalakkersuisut siulittaasuata nunattalu nakorsaanerata ullaaq erseqqissaatigaat. Inuk ataaseq Danmarkimiit Aasiannukartoq nunatsinnut tikereernermini angalanermi malittarisassat malissimanngilaat. Paasineqarami taassuma sioqqutilaarlugu pulaartoqartarsimavoq angerlarsimaffimminni. Coronartumullu pulaarsimasoq ataaseq kingorna Nuummukarsimagami taassuma aamma attaveqarfigisimasai misissorneqartussanngortut Kim Kielsen oqaluttuarpoq. Qanigisaasoq aamma oqaatigisinnaavara maanga Nuummut ingerlasimavoq. Taamaammat misissuinerit paasiniaanerit aamma ingerlanneqarsimallutik maani. Tassa pineqartup ataatsip malittarisassanik malinnissimannginnerata kingunerisaanik inuit qulit Aasianniittut angerlarsimaannaqquneqarput. Aasiannilu coronartumut pulaarsimasup aamma Nuummukareernerani Nuummi ataatsimiittunut peqataasimanera kinguneqarpoq. Taanna aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq maani Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliani aamma ataatsimeeqateqarsimasoq. Allanillu taakkulu aamma erngerlutik kalerrinneqarsimapput tamavimmik, tassa angerlarsimaffik qimassanngikkaat imminut matsisissasut. Coronap tuniluutsinnaveersaarnissaa anguniarlugu iliuuserineqartussat pingaarutillit iliuuserineqartut oqaatigaat. Taamaakkaluartorli nunatsinni coronap tuniluutileratarnissaanik aarlerinartoqartoq nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Den her sag, den viser jo så med Uuma pisup ersarilluinnartumik takutippaa nunatsinni qanoq annertutigisumik tuniluuttoqaleratarsinnaatigisoq. Nassuerutigisariaqarparpullu taama pisoqaqqinnissaa ilimanaateqartoq. Taamaattumik ukiup aallartinneraniilli malittarisassat tusartuarsimasagut tamatta malittariaqarigut arlaleriarlutik erseqqissaatigeqqippaat. Angalasullu angalanermi malittarisassat malittariaqaraat sakkortuumik kaammattuutigineqarpoq. Fordi ellers kommer vi i en situation, hvor vi kan risikere omfattende smittespredning i Grønland. Taamaanngippammi nunatsinni tuniluuttoqalernissaa aarlerinarsisinnaammat. Malittarisassammi inummit ataatsimit malinneqannginnerisa kingunerisaanik inuppassuit Aasianniittut Nuummiittullu angerlarsimatiinnarneqarput. Kiisalu coronap tuniluutileratarnissaanut nunatta aarlerinartumiilerneranik kinguneqartitsisoq takutillugu. Iluunngarlunga aamma oqaatigerusuppara. Angalanissarsi nunanut allanut pinaveersaartissiit. Tassami maani nunatsinnut nualluut taamaallaat eqqinneqarsinnaavoq tassani avataaninngaanniit. Aasianni tunillatsittoqarnerata kingorna ataatsimiititaliami ilaasortat arfineq-marluusut tamarmik angerlarsimaannartariaqarput. Taamaammat Inatsisartut inersuarmi ataatsimiissinnaanngikkallarlutik. Ataatsimiinneq inersuarmi aallarteqqissappat taakkua ataatsimiititaliamut ilaasortat pineqartut pinngitsoornatik inersuarmi peqataasinnaalernissaat utaqqissagipput naatsorsuutigaara, Inatsisartut siulittaasuat Vivian Motzfeldt KNR-imut oqarpoq. Aasianni coronavirusimik tunillatsittoqarsimanera pillugu mianersornerunissamik immitsinnullu paarinerunissamik eqqaasitseqqittoq Aasianni innuttaasut naapitatta oqaatigaat. Kommune Qeqertaliup borgmesteria Ane Hansen Nuummut ataatsimiigiartunut ilaasoq angerlarsimaannaqqusaalersunut ilaasoq angerlarsimaannaqqusaaleranini qanoq misiginerlugu oqaluttuarpoq. Qamani Aasiaat napparsimaviani covid-19-imut misissorteqqittoq tunillatsissimasoq paasineqarpoq. Aasianni taama aqqusaagaqareernikuugamik tunillatseqqittoqarnera mianersornerunissamik eqqaasitseqqittoq innuttaasut ullumi oqaatigaat. Imatut annerusumik eqqarsaatiginngilara, soorunalimi eqqarsaammeqqinnalaaraluarpoq, naasissuernerulaartariaqaqqilerpunga uffa ulluinnarsiutigilereernikuullugit, soorlu errorluarnerit, spritsernerit tamakkua. Soorunami mianersortariaqarpugut tamatta taanna pisussaaffigaarput eqqaamaannassuaqarpoq immitsinnut paarinissaq. Danmarkimiit tikittup angerlarsimaannarnerup nalaani pulaartoqartarsimanerata kingorna Aasianni innuttaasut qulit angerlarsimaannartussanngortut ullaap tungaani nakorsaanerup Henrik L. Hansenip naalakkersuisullu siulittaasuata Kim Kielsenip oqaatigaat. Soorunalimi sakkortuumik oqaatigalugu kamannarpoq. Soorlu inuit allat ilaat eqqarsaatigalugit isaasalerlugu pisuussuteqanngitsut aamma eqqugaariataarsinnaapput, siaruaannerujussuaq pileriasaarsinnaavoq. Tamakku eqqarsaatigalugit iluaappoq. Imaalinarluni qaa maleruaqqusaq malilaarsigit kisimiinngilasi, inuiaqatigiit ikittunnguuvugut immitsinnut paarisariaqarpugut. Kommune Qeqertaliup borgmesteria Ane Hansen Aasianniit Nuummut ataatsimiigiartunut ilaasoq ippassarli hotelimi angerlarsimaannaqqusaalersunut ilaavoq. Ippassaq soorlu ataatsimiinnitsinni kalerrinneqaratta ajuusaarnerujussuaq misigitallappara, qanorli aamma napparsimasut tamakkua ajuusaajummertartiginerpat. Taamaattumik aamma paasinnilluarnissaq, paaseqatigiilluarnissaq aammalu nalinginnarsuaq qapunnaveersaarnissaq inassutiginartorujussuuvoq aamma ilaqutaqarmata soorunami tamakkua sukkulluunniit aamma tamatta eqqorneqarsinnaagatta. Aasianni coronavirusimik tunillatsittoqaqqinnerata kingunerisaanik Naalakkersuisut sukaterisoqarnissamik eqqarsaateqanngitsut Naalakkersuisut siulittaasuat nassuiaavoq. Maannakkut piffissaasorinngilarput taamatut sukatereqqinnissarput. Naalakkersuisunit taama aalajangertoqarnera Aasianni innuttaasut ilaasa ajoriffissaqartinngilaat. Tassa mianersortariaqarpugut sukaterineq taanna sukangaareerpoq isumaguma malillugu. Mianersornerusariaqarpugut taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Aasianni coronavirusertoqalernerata kingunerisaanik upalungaarsimaneq eqqarsaatigalugu utoqqaat illuanut nalinginnaasumik pulaartoqaqqusaajunnaarallartoq Ane Hansenip ilanngullugu oqaatigaa. Tamatuma saniatigut aaqqissuussat assigiinngitsut unitsiinnarneqarallarput. Siumup ataatsimeersuarnissaa novembarip ulluisa 27-ianniit 29-annut ingerlanneqartussatut maanna aalajangiunneqarsimalertoq Siumup aaqqissuussaanerani siulittaasup tulliata Evelyn Frederiksenip paasissutissiissutigaa. Pilersaarutaasimasut malittarisassallu malillugit ulluni pingasuni ataatsimeersuarnissap ingerlanneqarnissaa naatsorsuutaasoq taassuma oqaatigaa. Ataatsimeersuarnerli sumiissanersoq ataatsimeersuaqataasussallu najuutissanersut imaluunniit qarasaasiatigut ataatsimeeqataassanersut suli aalajangerneqanngillat. Tassa ullut qaninnerpaat piareerniartussaassapput ataatsimeersuangajalerpugummi Evelyn Frederiksen KNR-imut oqarpoq. Siumup ukioq manna ataatsimeersuarnissaa coronavirusi peqqutigalugu aappassaanik kinguartinneqareerluni maanna pingajussaanik ullunerneqarpoq. Suleqatigiissitsisuni siulittaasoq suli paatsuugassutigineqarpoq. Tassami Michael Rosingip Tilly Martinussenillu Michael Rosing siulittaasutut tunuarsimanersoq isumaqatiginngissutigaat. Malittarisassat allaanerusumik allaqqasut siulersuisut allatut oqarput. Michael Rosing 2018-imi siulittaasuuffimminit sulinngiffeqalermalli ataatsimeersuartoqanngilaq. Partiip aningaasaqarnerani tukattoqarnerarlugu taanna siulittaasunngoqqikkusunnerarpoq. Siulittaasunngoqqinniarlunilu nalunaaruteqarmat partiip siulersuisuuneri ataasinngormat ataatsimiipput. Tassani Tilly Martinussen siulittaasumittut taperserpaat. Aningaasaqarnerullu tukannerarneqarnera ilumuunnginnerarlugu. Angallassinermik kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ukiup naanissaanut killeqarput. Sulilu nutaamik Naalakkersuisut angalatitsiviillu akornanni isumaqatigiissusiortoqarani. Tamanna pissutaalluni juullikkunni angalasussat ilaat ukiortaareerpallu uteqqittussat suli utimut bilitsisisinnaanngikkallarput. Tamanna ilinniartut ilaata juullikkunni atuanngiffeqarluni angalaniartup nalornilerneranik kinguneqarpoq. Ja, juleferiassamarpunga. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi ilinniartut ilaat Konrad Kalia sermiligaramiuvoq. Taamaammat juullikkunni atuanngiffeqarluni sermiligamukassamaarpoq. Decembarimi juleferiartussaavunga Tunumut. Taavalu ukioq januaarip aallartilaarnerani maanga uteqqittussaallunga. Konrad Kaliap Qaqortumiit Narsarsuaq Nuuk Kulusullu aqqusaarlugit sermiligamukarnissaanut bilitsissaa isumannaarneqareersimavoq. Qaqortumukaqqinnissaminilu Narsarsuarmiit Qaqortumut Disko Linemut ilaalluni bilitsissani suli qulakkeersimanngilaa. Sermiligaaminngaanniit 5-anni aallartussaavunga. Taava Tasiilami unnuereerlunga ulloq ataaseq, Nuummilu ulloq ataaseq unnuereerlunga maanngartussaavunga Kujataanut. Kisianni taamaallaat Narsarsuarminngaanniit Qaqortumut bilitsi amigaataavoq. Angallannermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit 2020 naaneranut killeqarput. Namminersorlutillu Oqartussat aamma angalatitsiviit akornanni suli nutaamik isumaqatigiissusiortoqarani. Tamanna pissutaalluni Disko Line A/S-imut 2021-mi angalanissat suli inniminniarneqarsinnaanngikkallartut Disko Linep pisortaa Noella Simuut Qanorumut oqarpoq. Isumaginneqanngilaq. Tamannalu Konrad Kaliap nalornilernerani kinguneqarpoq. Nalorninalaarpoq taanna qanoq ilisaneraa Narsarsuarminngaanniit Qaqortumut. Neriuppunga bilitsi taanna iluatsissinnaassasoq januaarip aallartilaarnerani Narsarsuarminngaanniit Qaqortumut maanga. Illuatungiliuttullu. Ukiortaamiit angallassinissamut isumaqatigiissutissat Naalakkersuisut saqqummiuttariaqaraluaraat illuatungiliuttut piumasaqaatigigaat ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Piaartumik saqqummiunneqartariaqarpoq, isumaqarpugut innuttaasunut utaqqititsineq toqqissisimannginnermik pilersitsiviusoq. Juullikkunnilumi atuanngiffeqartussap utimut bilitsissani tamaat suli isumannaannginnamiuk toqqissisimanngissutigaapput. Tamaat isumannaartareernissaat kissaatiginaraluarpoq. Piffissami qanittumi. Kisianni neriuppunga tassa qaammat ataaseq sioqqullugu tigusariussallugu. Attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen isumaqatigiissutissat pillugit KNR-imut sapaatip akunnerata siulianili oqaaseqarumalluni marloriarluni neriorsuigaluarpoq. Sulili tamanna piviusunngunngilaq. Tusagassiortumik Kim Wallimik toqutsisoq inuunermilu sinnerani parnaarussassanngortitaq Peter Madsen Danmarkimi Herlev Vesterimi marlunngormat qimaagaluartoq Glostrupip eqqartuussiviani ippassaq pingasunngornermi sassartinneqarpoq. Qimaagaluartup tarnip pissusaanik ilisimasalik parnaarussivimmilu nakkutilliisoq Herlev Vesterimi siorasaarpai qimaallunilu. Taamaaliornermini ikiorneqarsimanissaa ilimagalugu sassartinneqarnerani politiit oqarput. Inuk atersinneqanngitsoq inuilluunniit arlallit atersinneqanngitsut ikiortigalugit qimaanissamut pilersaarusiortoqarsimasoq unnerluussummi allaqqavoq. Unnerluussutit arfinillit atuarneqarmata Peter Madsen pisuusutut nassuertoq eqqartuussissuserisua oqarpoq. Frankrigimi ilinniartitsisoq Samuel Paty tallimanngormat toqutaasoq nunap præsidentiata peqataaffigisaanik ippassaq pingasunngornermi eqqaaniarneqarpoq. Samuel Patyp aviisip quiassuatiginnittartup Charlie Hebdop muuamaamik quiassuatiginnilluni titartakkat 2015-imi saqqummiussai qaammatip uuma aallartinnerani atuartitsinermini takutippai. Samuel Paty. Titartakkat nittannginnerani atuartuutimi takorusunngippatigit alaqqusimavai. Tamatumali kingorna atuartut angajoqqaavi atuarfimmut naammagittaalliorput. Samuel Patylu sulereerluni tallimanngormat angerlarluni peqqarniitsumik toqutaavoq, toqutsisummi savimmik kapivaa niaquerlugulu. Juullernissaanut qaammatit marluinnapajaanngorput. Immaqalu amerlanerit juullimut tunissutissarsiornissaminnik suli eqqarsanngikkaluartut New Yorkimi pisiniarfinni juullerpalaalereerput. Coronavirusip tuniluunnera peqqutigalugu tunissutissaqqissunik neqeroorneq siusinneruvoq. Inuimmi ataatsikkorsuaq pisiniannginnissaat matumani anguniarneqarpoq. Aamma novembarip naalernerani neqeroorfiulluartartoq Black Friday siornatigoornit neqeroorfiunnginnerunissaa niuertut peqatigiiffiata ilimasaarutigaa. They're already putting those deals out there for the public. Siusissukkut neqeroorulereerput. Taamaattumik inuit sipaarluarsinnaanissaminnut periarfissaqarlualereerput. Aamma ilimagissavarput Black Fridayip siornatigoornit allaanerunissaa. Pisiniarfiimmi inunnik tuusintilikkaanik ataatsikkut pisiniartoqarnissaa kissaatiginngilaat. Taamaattoqassappat isumannaatsuunanilu peqqinnanngimmat. Tamakkuupput ullumi Qanoruumi nutaarsiassaatigut. Aqagu taamaasinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.